Arunachal Pradesh ni kaisa koktoma kotor kasawi fekya. Arunachal Pradesh ni tamang district o Kerala ni tourist ba berinai thanai rok. Arunachal Pradesh ni tamang district ni kaisa selailek ni tuijo mukjak borof sakatui himui thangma bai. A borok kuwaksai thangma bai aro Kerala ni berinai thanai tourist rok ba porjotok rok aro kwlwngma bai khoroknwi ni langma choka hwnwi tabu koktoma rogo kasawi fekya. Tei norbo nugui mankha o kirima sisa patimung ni mangpili video ni screen o saimangka o patimung patikha sukrubandi dino hwnwi berinai thangnai rok 7 jona Kerala ni hwnwi saimangka borok aroni a selai lego borof chomjak tongmani sakatui hima bai a patimung patika hwnwi koktoma rogo kasai fekya saimamani pote hwnkhe proshashan ni phasingtwi sakalai rijak tongo je kebo phano tuijo mukjak lek sakatui himnani mana hwnwi haipeno o porjotok ni bisingo khoroktam a tui sakatui hima bai a borof jomjak tui kuwaksai thangma bai aro Kerala ni berinai phainai khorognwi ni langma chokha hwnwi tabu koktoma rogo kasai fekya. Gwnaro bo nugui mankha o kirima sisa patimung ni mangpili video ni screen o.